Ba Tongdik, ano korjang ke-ong ta nang ke ne, anang kelangno aphansi nangning nangkedok ma? Ahok lo Rengka, ne pirthe sonsuri asam me aphan mathathe, ne nangphansi thirap rengrap achor nangkacheman kangtung. Athe Rengka aphan cho-arjulo, yes pu nangthak ham mati ko. Amatsi ne pirthe chelar plolo neke. Pe dap pen ta ando che pinlang. Sita nephan Rengka aning nangdokdet amar aning chirchedetlo. Ning arlo kachehok so do ver ma. Oi, tumi ning chedok chehangdet aphi ne pune pai kroikre pu alam ningjeri de. Lapen mo anut kaprek kachingkiji pura nephan nangchebhongri. Ba nangphan ne kosonsi nangkachingne unlang mati. Ik nephan ke ne punu atum nangkangthumlo tangho. Lasi neke kedo nangpo. Kopulo ma itum kachekak unji. Nang pen asap ta non ke chepahelo ingtung teti. Ne ta lasonlo ti Rengka. Sita kopujilang nangphan nangkangthum tangdetlo ke. Lasi dunoi. Mo ne ta apor mesen pote nangtum achephong vangpo ne jirpo sarmen pen. Eko sarmen, itum rong dover akorjang amen chini ma kona? Chonghoi pu ko Tongdik, pini pina alam dotchet ma pilo ho. Ave ko he, muthe amen chini ma puchot ho. Lapuli ti ko nang ke. A arloso ta arji keme, par le ko. Laso alam ti ko sarmen. Lasi amen an ke chinidunte pulo. Ba ko itum rong lok kedo ta chiklo jon kechok thupo nang ke non anta amen chinidunde lang ma ko. Ba ko sarmen chinine pute son thomkep ke avelo bu ko. Rengka pu ti ko Tongdik amen ke. Uf, ko sarmen, amen chini, tepen mane ok suduk, luk telo. Pulo ko Tongdik, high pressure dokok ma pilo anset ke. High pressure ke aphi alam ti ko, o sarmen, nening kedok si abisi thu jalo neke. Lapui pu ne mo pen nangchini ma ti ko nangphan. Eko sarmen, koson basi ne cho-arju pen aning nangkapadokpo ko la ho. To ko nangthan un tha to, nang thek muchot. Lapu pute nang arni kangsam keji ahut choi long pen akimi chingthang lep si jui nangpo ko. Lapen Rengka adungdang si nang mek arset pen chupa serek si nek hing titi nangpo ko. Lalo pute non malo ko Tongdik kelongji. Eko sarmen lason jake rengso tagi bo ko. Lapen langding si nek hing titi ake ingcham angtin ko gibo. Konatsi ingcham nangtin lang ra nang athe chepang-e lepji bo. Athe ingcham ke bang chepang-e ko. Ajat pen ko sarmen neke laphan to ke ne pai amun pi paman long pen nangji. Mo ke a-boyfriend dokok pu nangpo diang ke. Nang ta lason ke nangpu dun nangji ko. Ening nangpathidunji kali. Ening apak si nangpa-oin thu rong le nang ke. Koson ko Tongdik, Rengka abang ke chingki longle ma ho? Chingki longle lang di ko sarmen. Arje methu ong amat chongki haihe detlo ti. Ba ko ajirpi kungri aphan parju detlo ma ti ko. Nang methang cho-arju haihe pute. Aning dok seda cho-arju haihe ma ko monit ta. Hei ko sarmen, ening ke chedok kesung pik ko ho. Chenam ta ja ho ko Rengka kevanglo. Ne nang arju pidunpo de. Hei ke arju nangne. Mo ne methang cho-arjupo. Pini ke arju nangnelo. Oi elang ko bang mo ahem chedamjui ke ma ko cho-arju ite. Ba ko lapu menmen amat cho-arju hamham de kaning nangdokdedetpo ko. Munthi pame kanang lang mati ko ho. Athe sarpi sarbura atum kipupu. Pirthe along kesung nang ke la ening chedok chehang henlo puthulang ko. Lasi nephan ta aning nangdokdedet pute seslo neke. Lasi neke matha pame kapensi cho-arjupo ti ko. Iti ba bor kevar out pi hai ko. Chinlo bong ke nang ta. Ai ko nang ta lam thu ke di. Ilo Tongdik nang nephan ladak nangkehang ke. Ke ne ti Rengka, ne seng asirkut alam nangkachethanji pusi nangkehang. Nangphan nangketheklong cheng pen pini arni an. Nangphan sining kachingsam dokoklo. Lasi kai arjon kengkam chojor apet ari adim klong longji ma puti. Sita laso alam nangkarju apot nangning thiri de. Ba Tongdik, ano korjang ke-ong ta nang ke ne, anang kelangno aphansi nangning nangkedok ma? Ahok lo Rengka, ne pirthe sonsuri asam me aphan mathathe, ne nangphansi thirap rengrap achor nangkacheman kangtung. Lasi nang nephan ning nangdok ma nangdokde ma? Bonta neke nangphan kenangtingne un-elo. Tongdik, nang jongsi nephan ahok pute neke thang alam avelo. Athe ne ta nangphan nangketheklong cheng pen ning nangkedok thirik tet anlo. Bonta eson alam abang e Tongdik, mo nang nephan ajir dingkloi aphi nangchekakdakji bo. Rengka, lason ke asap ta nangmatha nangne. Neke ahok te ahok amonit. Lasi nang ta nephan ahokpet pute pini pen ke itum le ning chedokvet na. Ahok lo Tongdik, non ke nang pen ke masap ta bajar ingtungtelo. Nang longsi doverpo, athe nang lapu-an nephan ning nangchingsam tangdet le. Nangphan jong heru tha kham khisuri sita nangchekak un-elo. Lasi pini pen ke nangchinghonver noi. Ne ta nangphansi nangchinghonverpo. O kanghon, ne nangchingsam. Oh. A ko Tongdik, konatsi pe dapeng kedamjuilo ko ho. Hei, kosarmen, ne ta aphrang ason kalilo ko. Ning chedok apirthe si lut thurlo non ke. Lasi ne ta pini pen ke ning karong lok apirthe lo. Ba, ko monit ta prek dak bo pini ke. Kai ason kalidet. Tiko sarmen, non ke ne ta prek bompo. Athe Rengka aphan cho-arjulo. Yes pu nangthak ham mati ko. Amatsi ne pirthe chelar plolo ne ke. Pedo pen ta an che pinlang. Sita nephan Rengka aning nangdokdet amat aning chirchedetlo. Ning arlo kachehok so dover amat. Are nang Rengka pen chingki dam thu long-etlo he. Oh, lasi mo pen ta nangthanlo mati ko. Nang nangthekdun prangsi ne ke mo pen ta ning tur chingrek lemdet le ma ko kachehok si. Are thek thule thek ko na. Arje keme ta hi ve bon ko di. Chi, ko na ta ining nangpasotdun hu, iti ti ma hu. Oi, Khungri, la nangtum arong tongdik po are osomar angthik jot ma oi? Angthik jot te ma oi. Netum arong are osomar do-an ke la tongdik pen sarmen namvelo kachingki me lapen angthik jot puta. Latum abang ke arak ke ahormu ta renun delang non amat ke. Palo oi, kai arni ne kena arjuje le. Pine pina alam dochet ma pima ho. Ti oi Khungri, tumi alang nephan nangchorju amat ne ta choklo pu thakdundetlo ti oi. Lasi non aphi si chematha ralo. Kopi koson apinso ne pu. Nang thangta mathang ne oi la tongdik aphan ke. Lake ahok ke ahok amonit le. Apot ta nangtum banghini tu kachelon vik po oi. Chetongji ne chetong te ne cholo ti oi. Chetong po ti oi, lasi chingki pame kan oi. Lake nangphan nangchinghon oji oi. Chinine detlo oi Khungri ne ta la-an abang ke. Tongdik, ne nangphan ahok aphan lo pu lamchak nangpidundetlo. Sita ne ke nepei nepo avelo ti. Bihek pen ta pajangre amat ne punu atum along loksi kedodun. Lapen netum hem keduk vik anti. Lasi nang kosonlo ma nephan nangkemathaji. Rengka, nang lason alam ningjeri he. Monit akai along ke madu ta ephrang alam chechinine. Nang hem ongni atum avelo pu sita nang ta monit lo ke mati. Lapen kachinghon along ke keduk keplang pu chiputot nangne. Athe Sankur arat ta keduk keplang kecholong kecholong le kedoveklo. Lasi lahai pen alam ke nangning chepa-oi nangnelo. Sita mo itum ining chedok chehangdet aphi nepo nepei kroikre pu alam ningjeri de. Lapen mo anut kaprek kachingkiji pura nephan nangchebhongri. Ba nangphan ne kosonsi nangkachengne unlang mati. Nangtene masi un-elo. Lasi nangning chepa-oi ri non he. Nangchobairi de. Nang jongsi nephan nangchekak dak pute ne ke nepei nepo ta avelo. O kanghon, nangphan ke nangchekak un-elo ti, nangchinghon verpo ne ke. Kopi aseme ma kedeng nangji dengdetpo. Ba, banghini ta kachelon ringti he. Po mat kachelon pa ringtilo de. He oi Khungri, nang ta konatsi kachelon nangketheklonglo ma. Kachelon si nangkepulo ti oi. Ahok ta netum banghini chelon vik ma Khungri. Oh, chelon vik ti mati. Nang ta oi Rengka, netum rong vang pai pere osomar chelong loklo di. Ahoklo oi Khungri nangkepu ta. Sita oi Khungri bang aphan kethan ri tha de anta. O chenam ta oi Rengka, nangphan ke nangpunu atum nangkangthumlo tangho. Nephan si mo theklong pote nangtoi tha pu. Ha, nephan nepunu atum nangkangthumlo. Lasi mo damlo de oi Rengka, ne sanglen long therang kara nam di oi. Tongdik, mo thondun noi de. Oi to Khungri. Tongdik, nephan ke nepunu atum nangkangthumlo tangho. Lasi ne ke kedun nangpo. Kopulo ma itum kachekak unji. Nang pen asap ta non ke chepahelo ingtung teti. Ne ta lasonlo ti Rengka. Sita kopuji lang, nangphan nangkangthum tangdetlo ke. Lasi dunnoi. Mo ne ta apor mesen pote nangtum achephong vangpo ne jirpo sarmen pen. Lasi itum akai along keduk kesung jong hele vang sita chekak nangnelo. Lapen nang ta nephan nangmathaver pen le dodun pamenon. Ne ta nangphan ne dungsi dover asonsi nangchemathaverpo. Itum ke phone le kedo pu ta kali kachingkiji aphan ta. Lasi nang ta nephan nangchinghon pame pen le dodunnoi. Tongdik, nang nephan pu-an nangkachinghon mun chiklo vi ong ne ke. Kopusi ne ke rong ta kedodun thekpo ma. Choklo da, nangpunu atum nanghong raji. Lasi nangthon unpo da. Da. Ko sarmen, rong ta dono ong. Rengka damjoi pen amat rong kejoi ta hanti avepinlo. Kecho kejun ahut pusita Rengka aphansi chemathaverlo. Ne mek kri jangring amat chingtung relo ko. Po mat emek kejang kejung anta emang dolaplo. Alang ehem chedamjoi pen amat birta che-enong le pinlo. E, lasi non long upthu jule ko dina. Anta kecho chedet ma kopira nang bangsan vo. Ananta ingchir chedetlo tiko sarmen, Rengka aphan ining arlo kematha bisi thu jat amat. Cho pusita ningso itpo ingkrang daprang titilo. Ba, kotong dik la-an kematha ke nang bang arjon ta kala ham meme bo ko. Kala ham ta kali, kala pik ano ko sarmen rengka ajoine. Hi, ko matha rari ko mo ke nang phui ngudak na. Mo ke Tezpur pakala jerang dun nangkok na. Hi, ko kopisi kematha krang lo na. Ko sarmen, ani si bang arong ji dam nang ko de nang dun tha. Komat matha si un-e lo neke. Hai, nemen Tongdik. Hai, nemen ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen ke labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha lapen ke notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thunang. Kardom.